How wi a do this? So yuh really go buy one box a craving here? Fi do wah? No. Wah yuh mean seh fi do wah? Fi get it out a mi head. No. Fi release miself, fi release mi brain. But yeah, one night mi get mi bredda car and mi a come from beach and wah, a between mi and yuh do, yuh know. One catty deh inna him car wid mi. Yuh nuh know seh all mi did deh, mi, is like di girl a haul off mi clothes off a mi certain way and ting. And mi did deh and mi, yuh know, mi a seh, "Mumma, normal nuh." Yuh see, likkle time mi go so and seh, "Mumma, normal," and look up back so, and one truck stop mi see a forward so bad, man, mi haffi go so fast. Alright, alright. Hear mi a go do. Mi just give yuh fi one, 2 week and yuh just go and drive it. Mi will reason wid mi likkle bredda and mek him know seh, yo, Ray, yuh see mi? Yuh think negative now. A nuh like dat, a mi bredrin. And what And mi a yuh bredda. Yeah, mi, I mean, a nuh tek mi a tek it from yuh. Just 2 week, 2 week nah kill yuh. And what are friends for? Friend help friend inna him time a need. So a just so it go, a nuh like mi a tek back di car from yuh. But if yuh waan pree seh a tek mi a tek it back, fine, a just so di ting set. A nuh Mi feel seh yuh bad mind mi. Mi feel seh yuh bad mind. How mi fi bad mind yuh fi my own car? Because yuh a tek it from mi fi lend yuh bredrin weh yuh buy di car from. Alright, give mi a minute. Just give mi di key. Yuh nuh waan tek it? Just, yeah, man, just give mi di key. So yuh tell mi seh yuh cyaan get di vehicle? Yuh mean mi cyaan get di vehicle? Mi nuh have di vehicle. Di man have him car key. Bredda, yuh must be done line up di girl dem already, yuh know. Girl, yuh know, every girl line up right now, yuh know. Line up already, yuh know. Fi forward, yuh know. Mi tell dem seh everything active. So wah mi a go tell dem seh now? Calm down. How mi fi calm down inna time like this when mi lose everything? Stop seh calm, then stop seh relax. Listen, listen. Stop use di word relax and calm down. Dat nuh possible right now. To subscribe is free. To subscribe, yes.